musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam majjana en fuu ko lewru hondu wonɗen en fuu hiɗen andi ko lewru ko wi'ete kon ka haala porto fin d'année on ko ɗum wonɗen ni ko ɗum woni décembre. Haray ko ɗum waɗi bi idnillahi ta'ala ɓay hiɗen andi ko honɗum si décembre ari ko honɗum aduna on waɗata ko honɗum fewnditi aduna on ko ɗum waɗi hara hiɗen faala andintingol hoore meɗen ko ɓuri fanɗude bi idnillahi ta'ala honɗum fii nduɗo lewru fii honɗum fii an julɗo on ya ndaaru ko wona waɗede e nduɗo lewru par ce que fo ɗen andi kon ɗum watte nduɗo lewru an ko honɗum duwa wonde responsabilité maɗon konto duwaɗa wonde tawa sa waɗi goɗɗum ngo hara wona ɗum hiɗa andi ko si waɗuɗa gelke tawa kadi en fuu meɗen ɓayno gasa buy e meɗen no mari yaltogol waɗa ɗiɗo feetoji. Haray ko ati kon minna Allahu subhanahu wa ta'ala hiɗen toro Allah yo taw hara kala ko yewteten ɗo ko sabu makko kanko Allah tabaraka ta'ala wonɗen e yewtirde. Toroɗen kadi Allah tabaraka wa ta'ala kala ko hawrondirɗen ga e muɗum o jaɓanen yo Allah arsuko en waɗugol l'ikhlas yo Allah arsuko en ikhlase ko wonɗe yurde ko. Wa aqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mi wi'ana on kadi ono wonɓe jentagol ɓen ɗo fof haray honɗum mi wi'ana on yo on tawe o groupe mo Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗo fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Haray si on jentotolan na min wolowo on daroton wona jikku an on daroton koko wona e yewtede kon ndare kala ko yewtuɗen si tawi no yaadi e qur'ana Allahu on no yaadi e hadisaji e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haray wallidiren jokken ɗum jaɓen kala ko yewtaɗen ɗo tawi yaada e ɗum haray wallinen. Musidɓe julɓe tedduɓe Allahu subhanahu wa ta'ala himo dalaka qur'ana makko ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Allah daali ya ayyuhan nasu ɗo o noddu yimɓe ɓen fop julɓe e heferɓe o wi ya ayyuhan nasu ko onon yo yimɓe o wi inna wa'adallahi haqqun ande fellito wondema no fodore Allah nde ko nde gonga kono nden fodore Allah ko fodi en kon ko piiji dan go'o ko pellet feere ala en mayay nde fodore ɗo ko nde gongare ko ɗum woni inna wa'adallahi haqqun ko pellet an ɓaytun a tagama a watti fofude pellet a mayay sikke ala. Inna wa'adallahi haqqun fodore Allah nden ko nde gonga pellet si en mayi en immintinoyte la shakka wala rayba ɗum ɗon sikke ala sama kala ala. Si a mayi a immintinama a daroyto yeso Allahu subhanahu wa ta'ala mo daroyke yeso Allah ko imma o heɓa aljanna imma o heɓa yiite yo Allahu dandu e yiite nge ko ɗum ɗo woni inna wa'adallahi haqqun fodore nde o fodi on nden ɓaytun on tagama wondema on mayay hasbe ɗon landite ɗon ñaawe ɗon place ɗon kadi imma ka aljanna imma ka yiite yo Allah waɗu e yimɓe aljanna amin. O wi jonnon sen hoolike wondema fodore Allah nden ko nde gonga o wi honɗum fala taghurrannakumul hayata dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah daali joni haray mi torike on onon yimɓe ɓen ɗo ko fof o noddi haray wota hodu on o aduna mo sutiɗen ndu fijindaru ko wonɗen e yiide ɗi fijindaruji ɗi wonɗen e yiide ñande o ñande haray Allah wi wota ɗum ɗo hodu en ha yejjiten ka fokkituɗen ton wota o sheytan walla ɓe yimɓe heferaɓe taɓe cuɗu o aduna taɓe labin o aduna ha sikken en luttan e o andu ka wonɗa ɗo kala seconde feƴƴuɗo a voyage woni wallahi no wasa ƴawi e nder trewal hiɗa fokkiti ngal daroyke o ñande mayɗa ma ñande darngal dari. Idan kon ɗum fameten ɗo haray ko ya faamu an tagaɗo on kala seconde feƴƴuɗo wonɗa hiɗa ɗaani hiɗa jooɗi hiɗa dari wondema tamma on no feƴƴude jonnon si tawi a faami ɗum ɗo haray an julɗon kon no wonɗa préparorde fi honɗum fi tawoygo e Allahu subhanahu wa ta'ala fi o voyage ma ɗo ko honɗum wonɗa e naɓorde
Allah dali e aya go o landi question o wi enen julɓe ɓen afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un wonni e on sikku onon ɓe yimɓe wondema komi tagiri on ko sama kala e on sikku onon ɓe yimɓe wondema mi jooɗi mi fiji ha mi tagi on ndaare ɓiɗɗo adama musidɓe julɓe yahi dartoɗa ka miroir ƴetti ɓiɗɗo ma on ndaara ƴetti boba ma on ndaara ma ndaara kala bano adama mo wonduɗa ndaara tagugol oɗo siko sama kala moƴƴintaw ɓiɗɗo adama e on sikku komi tagiri on ko sama kala la o wi awa si tawi kadi on andi Allah o fijali naɗi na e fiji ndaro o ƴettu sérieux o moƴƴini ɓiɗɗo adama o ƴettu sérieux o tagi ɓiɗɗo adama o wi kadi o tagirali en sina piiji wonɗi sérieux idan o tagirali en fiyen fijo o fijali o tagi en hina sama kala o tagiri en donc o tagirali en kadi fiyen waɗu tun sama kala e hoore ndiɗo leydi ko o tagiri en ko fiyo en ndaru honɗum ko honɗum hanuɗe wadde e ko honɗum hanuɗe ŋaccude musidɓe julɓe tedduɓe ko ko wiyete l'islam ɗum ko kange ɗum ko jaman ɗum ko ngalu ko wiyete l'islam ko si a jibinama a tawi Allah tawnima mawɓe maɗa ɓen ko wiwɓe la ilaha illallahu muhammadun rasulullah ɓe ne'irima la ilaha illallahu muhammadun rasulullah hay sa jangali qur'ana ko muuti kono a taw ko ɓe andinma ko juulugol darɗe ɗen jowi ñallal ko alqur'ana jangete ko ɗum tawɗa ka maɓɓe wona injil wona bible tawɗa ka maɓɓe ko tawɗa ko hiɓe juula hiɓe janga alquran ko ɗum tawɗa weltano allahu subhanahu wa ta'ala sabu wallahi kala kefeero mo yuɗen ka hoore leydi ɗo ko allahu on tagi mo himo wawnoma wadde goɗɗo e on kono acci ɓen ɗum fuu o okkuma l'islam nelaɗo sallah sallam maaki allahu on okkata diina sinamo o yiɗi allahu on o okkata l'islam sinamo o yiɗi idan ka allah okkuma ɗon l'islam à partir de là andu wondema allahu on hino yiɗuma joni noon konno falɗe yewtugol ɗo musidɓe julɓe tedduɓe nde allahu on nelno nelaɗo on iɗon andi annabaɓe arɓe ɓen fuu ɓe fof maɓɓe no ɓe ɗiɗorino kaka allah subhanahu wa ta'ala ɓe iwri ala annabajo wiyeteɗo oɗo ko fenowo hara ko arduɗo e deftere annabaɓen fuu ko immorde ka allah o ati nelde on ko annabi nuhu alayhi salam nde tawno yimɓe ɓen fuɗɗike yeddugol ɓe fenni ko annabi adama accunogo ɓay annabi nuhu kadi feƴƴi yimɓe ɓe murti o neli woɓɓe ko noon o neliri ha o neli annabi isa alayhi salam ko ɓen hikkodiri e nelaɗo meɗen muhammadin sallah sallam hande ko faalaɗe yewtugol ko piiji ɗiɗi go'o isa alayhi salam oɗo enen ko honto allah klasani en mo enen fiyen andu ko hon boni annabi isa jésus ma wiyen jesus anduɓe ɓen ka english go'o deuxiémement ko honɗum woni fi o 24 et 31 décembre ko honto ɗum ɗo woni yani kon ɗum ɗo plaça kon ɗum créé ɗum ɗo par ce que pellet annabi isa accano 24 décembre no waɗede pellet annabi isa accano 31 décembre no waɗede wona kamɓe shar'ini ɗum bal wona hayka bible ɗum windi idan kono ko honɓe créyuɓe ɗum ɗo ɓen ko honɗum woni koɓe créani ɗum ɗo ko 3 deuxiémement hannden kadi an julɗo on ko honɗum hakkille maɗen ƴetti ko honɗum falɗa wadde halas on faami par ce que sen yewti en junni hakkil en anday sen waɗay hara ɗen andi kon ɗum wonɗen wadde mi en landodiray ɗo enen ɗo fuu billahi aleykum no woodi e meɗen ɗo faalaɗo immitoyeede ñande darngal ɓe nodda mofte muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗen ɓen ɓe yaara to tawa an ko ya yahu yaada e chrétien ɓe ɓen tawa an ko ya yahu tawa si sendoyama ñande darngal ɓe wi julɓe ɓen ɗa chrétien ɓe ɓen ɗa hiɗa faala tawde kaka chrétien ɓe ɓen daroyɗa kaka ko faalaɗa kaka tawoyede ka mofte muhammadin sallallah sallam mo kala men jabanto hoore muɗum idan joni noon fi yen trouve ɗo yen faamu kala honto reweten fi wota en ukko ka groupe chrétien ɓe ɓe ñande yawmal qiyama ko ɗum faalɗen ɓanginde mo kala suɓano hoore muɗum laawol ngol ɓay allah taguɗo en on tigi ko wi'i yimɓe ɓen wahadaynahum najidayn
ɓen holli on ko feewi kon ko moƴƴi kon e ko aali kon ko ɓoyli kon ko onon andi mo kala andi kon ɗum jokkata. Si Allah tigi holli ɗum ko waawi ko andangol en annabaɓen haalaɓa. Musidɓe julɓe tedduɓe, annabi Musa, annabi Isa alayhi salam ko hombo woni o taw Allah daali inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah daali Isa o monanton inde mum o wona ɗo préparanede o ka source on ka ɓundu ndun ƴetta ɗon fi waɗugol 24 et 31 ɓay goto wawa yeddugol ɗum, wona julɗo, wona jifujo, wona chrétien jo, ɓe wawa yeddude wondema source on ko ƴetta kon fi waɗugol 24 et 31 décembre ko honto ko ka annabi Musa, yani koye annabi Isa alayhi salam, ko ɗon ɗum ƴetta. Idan joni non Allah wi oɗo onon julɓe ɓen ɗo ko onon woni yewtude, onon ɓe mi neldi qur'ana ɓen, onon jaɓanɓe lan jokki muhammadin sallallahu alaihi wasallam, onon foduɓe lan wi wondema on rewata goɗɗo sina min, ko enen Allah woni wolande ɗo wona fo o wi onon jaɓe faamo wondema misal komi jonnata on ka ɓuri raɓɓiɗude fiyon faamu misal annabi Isa alayhi salam no waywa misal annabi Adama alayhi salam. Allahu on tagimo e mbullari ha gasi o inni laatorno mi faalirani wonirni annabi Adama woniri non, annabi Isa kadi ko non Allahu on waɗirimo. Allah tagu annabi Adama ɓe ala nene ɓe ala baba, on say Allah tagi annabi Isa o ala baba mo mari nene tun. Jonnon ɓeɗo chrétien ɓe fiyen faamu point 24 décembre on ɓe wi ɓay tun annabi Isa jibinama o mara baba, joni ko maɓe damba moye Allah subhanahu wa ta'ala. ɓe wi awa joni baba makko ko hombo ko wiyeteɗo Allahu on. ɓay ɓe wowli ɗum Allah wi attention onon julɓe ɓen mi accata heɓon ka majjon tawa ko min woni hollali on. Muhammad yewtanolam ɓe julɓe jaɓuɓe lam wondema mi hollayɓe ka ɓe wawata andude ko laaɓi kon tawa kala faalaɗo fewude o majjata. Allah daali qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Subhanallah. Allah jaabi annasara nde ɓe innuno Allah honno mari ɓiɗɗo, nde ɓe wiuno ko ɓiɗɗo Allah ko ton ɓe nattatamo. Allah daali la ko ɓe wowli ɗo ɗum ɗo woni konngol mawnugol, kono onon faame wondema Allahu on taguɗo leydi e kambu on, warowo immintina on, jeyɗo aljanna e yiite on, on ko o bajjo ko o gooto, o mara nene, o mara baba, o mara ɓiɗɗo, o mara ɓeygu, o haton jina e ɗum, ko o bajjo ko o gooto, sabu o besoinaki aide, ko o tagi kon fo himo wawi muncude nde wotere hara fus ŋañotako. Fami. Donc Allahu on onni enen julɓe ɓe yen faamu oɗo sura Allahu ahad lam yalid walam yulad, o jibinali o jibinaka, walam yakul lahu kufuwan ahad, o maramo o fotata e piiji ɗin fop ala eɓɓodira ɗo e makko. Jonnon Allahu on o daali fiyen andu parce que kono seɗa yewde ɗum ɗo ko ɓay hande ka fewndi ɗo julɓe ɓen ɓe naati waɗugol 24 décembre, ɓe naati waɗugol 31 décembre. Hande ɗum ɗo woni mode joni, ɗum ɗon wa'i wasi tawi hara enen e chrétien ɓe ɓen ɗo hiɗen fota ɗo hiɗen kafi ɗo, bal neɓata hara hay en ɓurtikeɓe si Allah wallali en. Nde tawno honɗum wondema hande so yahi ka meɗen hande na ko lo 20 ko e nder 4 jours woni ɗo 24 décembre. Leydi ka iwɗen ɗon woni ko Sierra Leone, woni ko Lagine, woni ko ma leydi ka wonɗen ɗon hande, ko julɓe njelo hande, sukaɓe njelo, jiwɓe njelo tawi ni ɓe waɗino commande maɓɓe on ko ɓe wattoto ko lo 24 décembre. Lo 24 décembre ɓe waɗino commande maɓɓe on. Siko mes ɓe moroynoke, siko conci sexy ɓe commandinoke. Julɓe njelo yahi sodoy conteneur ji muɗum Chine addi tawa ko yeeyugol conci fiyo julɓe ɓen ɓorno watto yalta 24 décembre. Njelo woni yeeyde ɗum.
ko julɓe njelo hande yahi luwi baarji luwi boîte ji no pentirde ɗi ha moƴƴa invita ɓiɓɓe julɓe ɓen yo ar waɗa 24 décembre tawa noon si a wowlani ɓe wonɓe wadde ɗum ɗo a wowlani a landike ɓe ɓayniɓe ene ko on chrétien ɓe ɓennayi on laa si a wattiɓe ka groupe chrétien ɓe ɓen ɓennayi a yawike ɓe si a wattiɓe ton anni joni ɓe inni to inde chrétien jo ɓennayi a yawike ɓe a bonnaniɓe siɓɓe julɓe tedduɓe ayya goɗɗo no yaha ƴettana hoore mum piiji ko andi ɗum ɗo pellet ko fii ko feetirte 24 décembre ko ɗum o commandani ɗum ɗo o adda ɗum o yeeya o ƴetta o naɓa o jonna ɓiɓɓe makko ɓen ɓe ñaama o yaaka juulirde o daro o safo yeesa o juula subhanallah o juulira qul huwallahu ahadun wayi allah ka hikma makko ka moƴƴere makko e ka yiɗangol ɓeeɗo julɓe o ƴettu suratul ahad suratul ikhlas qul huwallahu ahad o waɗingol ɓurgol e raɓɓiɗude ɓurgol e welde hunjaade tawa hay boobo no wawi hunjaade ngol tawa noon ko ngol mawni kon ko ɗon andi ko ngol sulusul qur'an jangugol ngol nde wotere taskongol faamangol no fota e jangugol alquran tatapal alquran on troisiéme partie qur'an on fof kono ndareno allah o ɗon andi ko fi honɗum ko fiwata julɗo heɓoy hujja ñande dargal inna allah min sura mo addutoɗa on ko yewti kon fima ko holli ɗon amara ɓiɗɗo hari no juuti mi hewtano ton mi wawano firde ha ton mi wawano hunjagol ngol mi wawano andugol ngol allah addi ngol raɓɓinɗinigol pot ngol clasaka de fuɗɗoteɗi ley tawi kala julɗo janguɗo qur'ana seeɗa o hewtay qul huwallahu ahad jon noon ko ɗum waɗi tawɗen ko ma andintinen ɗum ɗo tawa kala ukkotoɗo e muɗum himo andi o tewi pas o ukki kala kadi faalaɗo daɗude e muɗum o geray o daɗa ɓeygure makko nden ɓay joni julɓe ɓen on yiyay jooma galle ɓen no yaha sooda piiji ɗin naɓana ɓiɓɓe maɓɓe ɓen jonna ɓiɓɓe maɓɓe ɓen yoɓe yaltuɓe yaha 24 décembre kamɓe ɓe waalo ma ɓe yaha ka juulirde ɓe juula ko jelo woni ƴettude otoje mum luɓa ɓiɓɓe muɗum luɓa miññiraɓe muɗum yahe waɗon fet subhanallah allah daali laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu salatha allah daali faame onon ɓe julɓe kala wurɗo ngol konngol kala hooliɗo ngol konngol kala wallitiɗo ngol konngol ande o heferɗi yeddi woni heferaɓe few salike dartike allah kombati allah ɓe wiwɓe allah ko tato aduna on ala wiwɓe allah ko tato sina annasara ko ɓen tu wi ko jésus e baben makko e hombo e ruhul qudus on ɓe hinna ko allah e jésus e ruhul qudus ko ɗum waɗi ɓennata ɗo o non di père de saint esprit e o non di fils ko noon ɓe juulirta allah wi ɓeɗo ɓe yeddi o wi faame ko woni haqiqa kon ko woni goonga kon wa ma min ilahin illallah ala e reweteɗo si wona reweteɗo goto yani wa ma min ilahin illa ilahun wahidun ala e reweteɗin fop sina goto bajjo ɗum ko allah o inni wa in lam yantahu jentoɗen ɗo allah wi si ɓe accali ɗo ko annasara si wowlanama ɗum tayle kamɓe koɓe heferɓe ko honno sikkuɗa an julɗo on sa ukkike nder ton wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim allah daali si ɓe accali wolugol ngol konngol si ɓe accali manifestugol hitande kala wiya allah no mari ɓiɗɗo o wi si ɓe accali o meɗinayɓe leɗte muusuɗe o meɗinayɓe leɗte muusuɗe o wi afala yatubuna e ɓe tubata e an o julɗo wannoɗo 24 décembre l'année dernière waɗɗa 24 décembre duuɓi 4 duuɓi 5 hiɗa yaade waɗa 24 décembre no gasa hari a anda ɗum ko honto mettata allah karamo koɓe julɓe ɓen fap hiɓe tabintini wondema ala ñallal ngal allah tikkata ɓuri 24 décembre ala ngal ñallal ngal allah seytinta ɓuri lo 24 décembre ko ɗum waɗi so ndaari ndu lewru ɗo lewru décembre probléme ji ko watta kon danger ji ko watta kon e ndu lewru enen tigi en anda no tikkinde allah si on calculi en 2022 en yewtuno hari innuɗen probléme ji no wowi wadde décembre on say amérique ɗo ɓe heɓuno probléme ji suno on naatuno e état ji goo wari yimɓe tampini jama o 2023 ɗon andi lagini kan ɗuma honno ɗuma déposit ka carburant on
watte de ɗon andi ko décembre ɗum sumuno ka hiɗon andi perte ko jama on heɓuno kon ka hikke kadi ko décembre wonɗen mandite moƴƴa komin on wowlande kon si tawi woni yani sariyaji Allah ɗin ɗi changeali si yimɓe ɓen ɓayle ɓe accata ɓe rentota ko wallahi mandite ɗo yo décembre wiwde 31 décembre yo Allah dandu en goy kono on nanay e aduna on kadi ko on to pankare go waɗi fi honɗum Allah on o tikkay o seytina fi ngol ɗo konngol en ara yiwgol ɗum ga Allah daali afala yatubuna ila llahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim ndare a moƴƴere Allah ndare yurmede Allah musidɓe julɓe Allah daali ɓe fi kala hiɓe waɗude ko ɓe waɗi ɗo fuu Allah daali ɓe tubata ɓe toro Allah yo Allah yaafoɓe musidɗo julɗo Allah o kima duuɓi a waɗino 24 décembre duuɓi jelu boneji jelu bonnuɗa Allah ha joni Allah no accuma goreɓe ma jelo Allah ƴettiti ha joni anda wuri billahi alayka acci joɗoɗa kalkila ko jeloɓe heccuɗa tawi ma yino ɓay na duuɓi ma yirte tawa ɗatinoɓe arde aduna jelo bonnuɓe ɓurma Allah ƴetti accuma jeloɓe bonnuɗa moƴƴunoɓe ɓurma tawa anda bonni ɓuri ɓe Allah ƴetti ɓen accuma ha joni fiya tuubu ko laabi jelu waɗɗa boneji ko laabi jelu yawɗa 24 décembre laabi jelu yawɗa 31 décembre musidɗo julɗo tedduɗa laabi jelu yedduɗa Allah e ɗe ñalɗe Allah ƴettiti buy accuma ha joni afala yatubuna ila llah ndare Allah no nodda en e on tubata artonka Allah e on tubata toroɗon Allah yo Allah yaafo on acciton non ɗum ɗo o wi inna allaha koni ande son ari ka Allah on tori kelayyo mi yaafo ko feƴƴuno kon mi yaafoto inna allaha ghafurur rahim ko yaafotoɗo bakkatu yurmeteɗo kadi julɓe ɓen musidɓe julɓe tedduɓe ko satti kon fo billahi ko tuma julɗo wakkili dogiɗo ƴawriɗo ɓayle pellet a mara rendez-vous an e Allah maydema nden on ƴetta rendez-vous wiwɗa ko tel jour mo yeddi Allah ɗuɗɗini yeddugol Allah yawike Allah weltike ñande Allah seytini ko ɓuri hewde ko mayde makko nden nde aray hara koye hoore juhal nde aray nde juha mo tawa o wawa wadde hunde nde aray nde surprise mo ndaare tun ɗi bandiji ɓurɗi wonde bandi ɗin ka horeji no fanɗi nawnoɓe waalo maaya buy e maɓɓe ko crise nanata ma accident hara mayirini idan musidɓe julɓe tedduɓe ta en yawo Allah ha ton ñande Allahu on tikki ko ɓurno ha moƴƴude koye taw enen julɓe ɓe nan ñande enen kadi en sewtinay si ɗum ɗo wowlama ndaare Allah no yewta en subhanallah Allah daali honɗum wa qalu ittakhadha arrahmanu walada heferaɓe ɓen ɓe wi'i wondema huuɓa yurmede on jooma yurmede Allahu on mo jogii ɓiɗɗo wa qalu ittakhadha arrahmanu walada Allah daali laqad ji'tum shay'an iddan on addi hunde mawnude hunde ñiddude hunde kanude onon ɓe woluɓe ngol konngol ay ko wonɗa ko supportude sa 24 décembre Allah wi'i ko konngol ñiddugol kanugol soɓugol ka Allah wi'ugol mi Allah no mari ɓiɗɗo joni noon wiwɗen 24 décembre hiɓe wi ko nden ñande o jibina ko ɗum woni waɗugol anniversaire ko hollugol hande meɗen weltade Allahu on no jibinana ɓiɗɗo subhanallah yaha taweɗa e ɗum fi tun 24 heures goto bonnanama aduna ma on 24 heures go hay timmata ɗum musidɗo julɗo tedduɗo Allah no neldumawa qur'an Allah hino teddinirmawa l'islam musidɗo julɗo ko jelu yoɓuɗa Allah fiyo Allah waɗi julɗo est ce que wona ɗum ɗo woni innugol Allah a okkila l'islam kono mi faalaka mi haajaka e ɗum ɗo yo Allah okke wa qur'an o tippinanama toon qul huwallahu ahad acca ɗum omba deftere ma nden prépare ɗa ɓornoɗa ha moƴƴa piya mesji ma ɗi waɗa maquillage ma on waɗa lincoy yalt ɓandu ma fof no yalti immoɗa yaha wiyaɗa hayroyde enayi musidɗo julɗo mi landoma posani hoorema question si tawi noon Allah on imminino malakul maut yo yaw o habbo ma honto ka boîte ka fokkitoɗa ton ma ka tarawo ka fokkitoɗa ka rewata ɗum ka hoore motoru ndu ƴawata ɗum hoore oto mo ƴawata on hoore kala ko ambarkotoɗa yaha ma ka seppata ɗum si tawi Allah imminino malakul maut yo ar o habbo ma ɗon o ari o habbikema ɗon musidɗo julɗo o ƴettitima ka yahugol ma ka artugol nelaɗo sallah sallam maaki neɗɗo koko o maayi emo wo o immintinowete ñande darngal
wallahi kala mayɗo tawino wadde feetu 24 décembre wallahi billahi o immoyto ñande dargal hara himo seediti wondema Allah no mari ɓiɗɗo. kala gerɗo ha maayi ñande 24 tawa imo waɗugol feetu 24 imma o yaru beere ha waɗi accident ɓay hiɗen andi siɓɓe meɗen ɓe lagine, hiɗen andi laawol mengol prince, hiɗen andi laawol mengol lagine. ko accident ji jelo waɗata bimbi 24 musidɓe julɓe tedduɓe. sukaɓe jelo heddoto e waɗugol accident ji tawa ɗum ɗo fof ko bewre yaltugol, woɓɓe no yari, woɓɓe no bonnoy ha no nangi laawol ngol ɓay embouteillage ala doga ha Allah on taƴitaɓe ƴettitaɓe ɗon ɓay a hawrodiri e ñalande nde Allahu on seytini nden ñande Allahu on no tikki julɓe ɓen fof no hani wullude ka Allah toro Allah yo Allahu danduɓe bone setane ngal ñallal wallah yo Allahu danduɓe hawrude tikke Allah nden nden ñande. jon noon si tawi an a yahi nden ñande a fottoy ton e malakul maut konno wiyanoyta Allah ko honno julɓe ɓen billahi aleykum ko honno julɓe ɓen ko honno an heɓirta darja yo julɓe ɓen ƴettu furema on hiɗa maayi hiɗa wadde 24 ɓiɓe ƴetta furema on ɓe adda ka juulirde Allah ɓe inna wallinemo ɗo juule hara konnum Allah wonma wiwde ka suudu makko ɗon est ce que ara eɗa handi ɗon an tu ñaawiɗon hoorema wallahi hay goto men falaka ɗum ɗo jonnon ko hombo men mari garanti mayata nde ñande hombo e meɗen mari garanti musidɗo julɗo tedduɗo mi torkima lillah fi Allah mi torki on musidɓe e wuuray hara en waɗali 24 no woodi ko maapina en hande harana waɗugol 24 décembre maapoden e ko bonnuɗen kon ndaare mi torki on mo kala moɗo yo ndaaru ko woni feƴƴude kon hande e honno Palestine ndaare bobo hoyno woodi hande koye lebbi tati koye lebbi nayi koye ala nene koye ala baaba ɓen hande ɓen ko miiji ko ñaama ndaare ko woni feƴƴude kon hande Palestine mi torki on se yii ɗum a tawi aɗa mari ko ñaama hiɗa mari ko yara musidɗo julɗo koye bobo hoyɗo koye bonna Allah hunde ko Allah tun jarriboriɓe ɗum ɗo an a waloto ñaama ɓiɓɓe maɓe no woodi ko ñaama joɗoɗa tawa koya yeddu Allah ƴetta $100 200,000 300,000 soda mes 500,000 soda mes soda lince ko wattaɗa yaha jindoya hayloɗa tikkingol Allah ɓiɓɓe julɓe ɓen no mayde heege hiɓe ronki ko ɓe ñaama ballagine ka iwɗen ɗon hande ko njelo woni si soƴƴi hirtotako njelo musidɓe julɓe tedduɓe e mara ko waɗen Allah wiye mo tagirali en sama kala en ɗaɓɓata aljanna billahi enen ɓe wonɓe ɗo fof ko duuɓi jelu marɗen onon ɓe wonɓe ndar gollan ɗo fof mo kala yo kalki ɓiccitani hoorema nde ɓe inna 1er janvier ma 31 décembre 2100 haray konto wonɗa le 31 décembre 2100 haray konto wonɗa musidɗo julɗo calcul duuɓi ma ɗin watta ɗo e 2100 fewndo ɗo ni ko 2024 wonɗen ko 2025 woni arde ni innen tun ɗo e 2100 ko fandi fande wono heddi 75 ans wattu ɗin ɗon e hawre duuɓi ma ɗin 75 plus ɗi marɗa ɗin haray honto wonɗa musidɗo tahtal arde ka sengo leydi haray a yaadino e ko naɓorɗa ko haray a yaadino e ko naɓorɗa ko musidɗo julɗo idan wata jaɓu ɗum ɗo perdinama Allahu subhanahu wa ta'ala o daali honɗum jentoɗen ɗo nani fiyen andu ko wiwɗen kon ko ha hontogol konngol sattata ka Allah bal wona Allah tun ko taga kon fuu haray hino seytini fingol konngol wiugo Allah no mari ɓiɗɗo Allah daali takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu l-ardu wa takhirru l-jibalu haddan subhanallah Allah wi si o nani 24 no yewte fi mum si 24 no haalede fi mum no jindede fi muɗum leydi ndi wonɗa daragol hoore mum ndin leydi ndi wonɗa yawde ama e hoore mum ndin leydi ndi wonɗa joɗagol moromes ñaama ko ndi woni fuɗinde kon ɓay kala ñaamete ka leydi woni yaltude Allah daali sabu monagol sabu seytingol leydi ndin hindi faale seekade yimɓe ɓen uno billahi wallah hindi faale moɗɗugol saare fop ko ɗum waɗi on yiyaygoy ko ɗum wasi min ni on wattane hakkille moƴƴa ko min on wolande kon si tawi Allah changeali ko wowi kon fof décembre probléme ji waɗa e hoore aduna
heɓoto leydi wotiri ka wiyete drame waɗi imma yimɓe warama ma ɗum tremblement de terre waɗi ma ɗum neige waɗi kono no woodi ko waɗata hollugol taguɗon o tikkinama yo Allah dandu non anga tawede ɗum Allah daali leydi hindi faale sekade ndi moɗa yimɓe ɓen o yi kambu ngun kadi wa tanshaqqal ard ay nam kambu ngun kam kadi ngu faala sekede dow ga ngu yana e hoore yimɓe ɓen ngu accita kala ko woni dow ton mula yimɓe ɓen few bal pelle ɗen hiɗe faale irtade kanje kadi ɗe ara ɗe honkonira ɗum ɗo fuu mone ko Allah wi'ana konno mari ɓiɗɗo an julɗo on mo Allah ƴetti l'islam halfini on iɗon andi Allah no yewten ka Qur'an o weɓitanno pelle ɗen o l'islam kono ɗe amirondagol ɗe huli enen jaɓuɗen jonnon ammo Allah wiwno on kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ndare ko ha honto Allah hooli en enen ɓe julɓe enen ɗe mofte Muhammad Allah wi kuntum onon mofte Muhammad ɗen ɗo na julɓe ɓen fo go wi'a ko onon mofte nelaɗo ɗen onon ɓe mi okki la ilaha illallahu ɓen kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas Allah laɓɓini en o wi ko onon ɓuri moƴƴude e mofte ko yaltinako e ɓiɓɓe adama ɓen fop ko mofte Muhammadin ɗen no tawiri noon ko Muhammad ɓuri moƴƴude e ko tagakum fuu ko mofte maɓɓe ɗen kadi ɓuri moƴƴude jonnon ammo Allah wi noon ko yiɗa tawa e ɓurɓe moƴƴude ɓen si Allah yi'ima ton ka 24 décembre musidɗo julɗo ko no jabotoɗa Allah yarli a hersata Allah subhanahu wa ta'ala yo wowlu publiquement kanko Allah o déclara publiquement ɓay tun ko wiyeteɗa ko Aisha ko Maryama ko Fatima ko Battuli no wiyeteɗa wo ko Umar ko Abubakrin ko Usman ko Ali ko Ibrahim no wiyeteɗa wo ɓay tun ko non wiyeteɗa ko a juulowo Allah wi ko an ɓuri moƴƴude e ko yaltinako e mofte ɗen fo idan si heferaɓe hara ko kamɓe golloɓe Google ma golloɓe honto ɓe temedere ɓe darikeɗa an tun a darikeɗa ka Allah hiɗa ɓuri ɓe moƴƴude an julɗo e musidɓe julɓe si Allah haynikema ka 24 décembre ka tata ɗon ko daññandi o ɓuri tikkude pelle ɗen e leydi ndin e kambu ngun fuu tikki falama lancodirde sabugol konngol an julɗo nga tawama ton musidɓe julɗo est ce que haray a représenti Allah ka waccuma ɗon est ce que haray a holli Allah hi ko wi'uma kon a jaɓanimo ɗum a woni ɗon wallahi haray no hersini musidɓe julɓe en hersay Allah subhanahu wa ta'ala no hersini yo Allah suɓoma o accama o waɗalima e ɓe heferaɓe to ɓay mo yiɗanma moƴƴere mo yiɗanma aljanna o waɗama ka l'islam iwa ɗon iwana hoorema yaha ɗaɓɓugol ka yedda Allah ɓe toriki on musidɓe acce 24 décembre feƴƴa acce 31 décembre feƴƴa ɓe fillano on ko feƴƴi kon toriki on Allah daali honɗum wa ma yambaghi lirrahmani an yattakhidha waladan hananamo few jamais plus jamais nde o jogoto ɓiɗɗo hana duwaka o naaligoy o mara ko inni hananamo fes nde o jogoto ɓiɗɗo o inni ko woni tun in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abdan o wi ko woni tun faame kala tagaɗo kala ko fofata ko woni ka kambu ko woni ka leydi fop muɗum ala si wona aray Allah hara ko maccuɗo Allah o mara ɓiɗɗo fop ko maccuɓe makko malaika jinna yimɓe dammi kala ko yiwɗen fo ko maccuɗo Allah subhanahu wa ta'ala fo ko woni wadde koye hoore programme Allah on koye hoore programme Allah on musidɓe julɓe tedduɓe sen calcule adnon no yurmi ha wallahi l adim ndaari an hoore ma an o ɗon neɗɗo nani mi jonnama ton exemple fiya faamu ay ngal ɗengal ma ngal haalirta ay ngo yeeso ma ngo yata makki yoɗa présente ɗa yeeso yimɓe ɓen hollaɗa mari ngari depuis Allah tagi ngo yeeso ma ngal ɗengal ma nde yitere ma ɗe gite ma depuis Allah place ɗe kade woni ɗon o inni ko ɗo wono ton ha ñande mi ƴettiti o jiya ɗon billahi alaykum ko laabi jelu finuɗa tawɗa yitere ma nden déplace ke ɗo nde ardiga laabi jelu finuɗa tawɗa ɗengal ma ngal no yalti ka yaasi ngal ɗaɓɓude ko ngal ñaama ko welaɗa o ko welaɗa ka haala ka wowlata ka Allah jonnunoma ka o inni ya wowlu jama on nana ko laabi jelu immiɗa essayɗa wowlugol tawɗa marsata ɗiɗo piiji fof kanji ɗi jaɓi ko Allah wiiɗi kon hiɗi jaɓi
wonugol ka Allah waɗi ɗon fiita ɗi yeddo Allah. Bal si a walike a ɗanike Allahu subhanahu wa ta'ala ka yurmende makko musidɗo julɗo a waloto e nder suudu tawa sonsoli no heewi nder ton, ñemete no heewi nder ton, waloɗa ɗon ɗanoɗa tawa ñemetewal aratana hata ka nder kinema, ñemetewal aratana hata ka nder noppima. Andi ko fi honnon Allah no itti malaika spécial ko gardama fi wota goɗɗum heɓe ka ɗaniɗa ɗon. Subhanallah, Allah no ittanma malaika yahe gardon ojiya ɗon ɓay mo ɗani wota kullu natude ka kine makko sako lorramo, ta kullu natude ka noppi makko sako lorramo. Sonsoliji ɗin ɗi are ɗi gatama ɓandu ɗum fop ko ɗi farjata inata ka nder kinema. Hiɗon andi numrod walla goto e lamɓe bandiɓe hiɗon andi ko sonsoli wi wonno sabu makko. Goto e lamɓe bandiɓe wurunoɓe dartinoɓe Allah ko sonsoli wi Allah ƴetti ukki ka kine makko giye ha ginnatoy ka ngandi tay ko nder ton gi memminoto si gi memmini ka nder ton o fetay fiw. Ndare sonsoli ko ɓuri welde warde kon tawa ko giɗo natta ha ka nder ngandi makko gi mayali fiyo gi Allah hollumo ko o la'ifu kanko, yani ko o fus yeso makko kanko Allah o lando ɗo. Yimɓe makko ɓen ɓe wi joni ɓay giɗo sonsoli wi gi sonjima joni accu men moƴƴinanama hoore go men adda men taƴa hoore ma nden men joƴƴinanama nde hoore ɗo fi hon ɗum fiwa hande kadi wota gi sonsoli wi sonje nde tawno ko Allah wi en ko mo ala alislamu o anda hay e fuyi lanɗo on jaɓi ɗum. Ɓe ari ɓe moƴƴini hoore siga hoore makko nden tigiri ɓe addi ɓe taƴi dande makko nden ɓe joƴƴini hoore nden ɗon ɓe sikki ɗum wawai marsude. Subhanallah, jonnon an a waltoɗa ara sundum fo ko sonsoli Allah hiwama ha weta hara sonsoli wi ñatali ka kinema. Musidɗo julɗo tedduɗo Allah no teddini fi ɓiɗɗo adama, wallahi Allah no teddini fi meɗen. Acce hersen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali foppo aroyaymo honɗum hara ko ɓe maccuɓe makko yawmal qiyama. Jonnon an fo kacciɗo 24 décembre jento ɗo ko ɗo mi faala en watta yila nden a yaha waɗugol décembre on jento moƴƴa. Allah daali honɗum laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum aati yawmal qiyamati fardan. Allah wi ɓe wonɓe wawlde fi 24 décembre ɓe innuɓe miɗo mari ɓiɗɗo e ɓe wonɓe yaltugol yaha waɗa programme ji maɓɓe ɗin yaha waɗa 24 décembre on mi kontiɓe fop maɓɓe mi windiɓe miɗo wallini. Subhanallah, ko ɗo ɓuri hulɓinade. A yalta yaha arta sikka tout ça va hara Allah windino maka list tawaɓe e jaɓuɓe ɓe wondema himo mari ɓiɗɗo, tawa Allah windino maka list wondema a yalti a waɗi 24. Allah wi laqad ahsahum wa addahum adda, o windiɓe o kontiɓe fop maɓɓe o waɗiɓe numéroji. O wi kono wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, ɓe fop maɓɓe ɓe ardoyay ka makko goto goto. O yi ko hulɓini kon an e ɓe yaaduɗa ɓe waɗugol 24 décembre fop si on maayi a aroyay ka Allah an tun a yaadoyta e goto e maɓɓe. Kala convaincuɗoma ɗo o holnuma ɗo mahin hiroye mahin waɗen ɗum ɗo ha jokkuɗamo yawɗon Allah winday on fop moɗon kono ɗandi taw na onon maayidata sinaron hawtude ɓuɗon accident a wona siron maayiday bal hayso maayidi wona kaburu goto wattinte ɗum. Idan Allah wi fop maɓɓe ɓe aroyay ka Allah fardan ko ɓe goto goto, o nodday ɓe fop o landora ɓe goto goto. Ko an wiwno miɗo mari ɓiɗɗo wiya Allah oy min mi juulayno. Subhanallah, ala ko ɓuri sattude lette ɓe Allah on holli gonga kamɓen ɓe sali ɓe acci ɗum. Iɗon woni ko ɗasi o inni nafiqiɓe ɓen o waɗoyaɓe ka ɓuri sattude e lette par ce que ɓe yi alqur'ana ɓe jangi andi o chrétien joɗa o anda fi l'islam no gasa o jangali qur'ana o anda fi ɗum kono an yiɗuɗo jangi on faami ko ɗasi innuɗen si goɗɗo woni chef quartier ma o woni imamu hoɗo o wi ka juulirde men ɗo ka miside men ɗo ka village men ɗo en tongi ɗum ɗo fes wota waɗe ɓiɓɓe men ɓen ta goto waɗo yimɓe ɓen inni awa ɓiɓɓe woɓɓe goo waɗi ka nder miside ton mettay imamon ha kono mettirtamo wasi ɓiɓɓe makko reeduɓe waɗi ko haɗi ko ka si joma galle tongi goɗɗum ka galle wonɓe nder ton ɓen fo waɗi ɓeygu makko e ɓiɓɓe makko ɓe waɗali haray no hakkindi kono si ɓen ɗon non adodirike e waɗugol
e waɗugol honɗum e waɗugol ko tongi kon honɗum wiyoyte musidɓe julɓe ko ha on to ɗum mettatama si Allah haɗi heferaɓe jaɓali enen kadi julɓe ɓen en jaɓali haray ko honto différence men o woni haray honto différence ko wiwɗen kon enen la ilaha illallah o woni si heferaɓe wi Allah men sali min wiyay ɗa mari ɓiɗɗo déjà min waɗay feeto e muɗum min waɗay min renouvela hitande kala an julɗon kadi anni Allah minani koyɗa ko ngol wallahu ahad minani Allahu samad minani lam yalid wa lam yulad kono mi jaɓali ɗon subhanallah ko ɗum holli a jaɓali sa jaɓanno Allah wondema lam yalid wa lam yulad o jibinali o jibinaka wallahi goɗɗo yiyatano maka 24 décembre 24 arayno feƴƴira wasi tawi ko ɗaya balɗe feƴƴuɗe fami donc haray ko hulugol Allah ɓay Allah wi o kontiɓe o moɓidiriɓe fof maɓɓe wondema honɗum ɓe fof maɓɓe ɓe aroyay ka makko hara ko ɓe goto goto o nangiraɓe noon hande kadi goto goto ala ko ɓuri sattude ñande daroyɗa yeeso Allah ɓayle pellet en daroto ko honde tuma woni en ganda e puis mi inni on kadi andite wondema wallahi hande maydeji ɗin no yaawi ndaare ko sukaɓe jeloni mayde hande ala âge mo marɗa sina goɗɗo no mayde o ler ɗo ni ka wonɗe wadde o live ɗo wallahi an o wonɗo darugollan ɗo ni goɗɗo no mayde tawa ko même same day jibina ɗum même jour jibina ɗum même heure jibina ɗum ni goɗɗo no mayde ko ɗum haɗi an yaha kanko mo yaade ko par ce que tan makko yoni an anda ko ndetuma donc na agent darete musidɓe julɓe tedduɓe bal Allah ko ɓuri yiɗugol yo ɗoftomo ko ka wonɗa kecco ɗon an o jiwo wonɗo hande fewndi o tawino laba ɓandu ma ɗum hino foti an naw yaalita ho ko an Allah ɓuri haton jindoyoryomo an o suka tawɗo hande juɓɓen fo no falama fo no timmiɗa wawi cowade cikko ndaare islam on annabaɓe ɓen ko hombo Allah nolitay ko kikalajo hombo o nanɗen Allah wonno neli tawi ko o mawɗo ala hay annabi adama ko tagano ko an jeune o ari ka hawre leydi ɗo annabaɓe fof ko jeune yagal maɓɓe ngal ɓe nulira ɓe nawyida e annabankaku ngu kono noon innirten enen sukaɓe en habboto taw honno innirten habboto nelaɗo sah sallam maki si a maayi si dargal immitama ko inta ko gutufal wuttama ka qabru ma ka immiɗa ɗon a buusata ɗon teppere tef ha Allah landoma question ji no tawa ɗin question ji an jeunesse yagal magal ko honɗum gollirɗana gollanɗa Allah jonnon si tawi woni an jeunesse yagal magal fop koye hoore fijugol e yeddugol Allah ko ɗum innoyta enayi si tawino o question wonano important Allah o landotono o ka qabru ɗon o accatano ha hewtoye to kono habbata ko hewtoya ka ñaweteɗa ɗon kaka immiɗa ɗon ko ɗon landoto elaɗo maki teppere hay e goto buusata ka qabru makko sina Allah o landotomo jawdi ma ndi fof konno heɓirɗa ndi konto finance uɗa ndi e hewre ɗum kadi jeunesse yagal magal fof konto ngal lanni idan musidɓe julɓe dina kam wona fi mawɓe dina kan hay ndaare gurdam men aduna ɗam ɓe ni sa heɓi 60 ans 63 ans ya accitugolle ka leyɗe buy retraite maɓɓe on ko à l'âge de 60 ans ka ɓe naya retraite hande ga yeto retraite ma on ka jonnon konno accirta ha retraite ka aduna ga ara non ka Allah idan Allah kadi na ya accu ha retraite si ara ko ɗo sa nawyi piji busmo ɗoytanma keka wonɗa suka ɗon rewata Allah wakkiloɗa fi honɗum fi ñande nawyuɗa si tawi Allah okkima duuɓi haray cellal ngal ɗuuɗa buy hande no yande tension wallahi hara ɓen hande ɓe ninsi ko honno ɓe darano Allah ɓe juuɗano Allah jemma fewno ɓe wawno joni ɓe yani tension ɓe bonnino jeunesse yagal maɓɓe ngal fof haray mi torki o musidɓe julɓe tedduɓe surtout onon ɓe sukaɓe siɓɓe amen iwruɓe lagine ari Amérique ɗo on ari Amérique onon ɓe arɓe ɗo on fop ma onon ɓe yaroɓe Europe mi toriki on anditane Allah hunde wotere kala rewɗo Nicaragua ma rewɗo Mauritanie yaari Europe ma rewɗo Maroc yaari Europe mi toriki on ɗo yon préparade immoɗo yahugol waɗugol fête 24 anditane Allah ko honto Allah sorti on ha hewtuɗon Amérique ha hewtuɗon Europe ko ɓe jelo fokkidino ɗon ka laawol ɓe maayi ka laawol tawi on hewtidali anditi ko arnoɗa depuis ñande yaltuɗa lagine ko arta rewa Nicaragua ha hewta ɗo ko honto laabi jelu wopodirɗa e mayde yi'a action maɗum yi'a laawol tawa pellet ɗo ko Allah tun sortatama ɗo sina ɗum ɗo ko mayde woni ɗo imma ko rewgol ka buruji tawa anda sa fotta e kulle
anda ko honnum fottata ton maɗum ko tampugol heege yani alaslintotako si Allah sortima ton fo addima ha anati Amerique musidɗo julɗo tawi amara ko holla Allah sina fewtugol mo dow ga wiyamo Allah mi teyi joni mi naati Amerique mi waɗay kon faala kon subhanallah ene e yeeyiray Amerique aljanna men gon musidɓe julɓe tedduɓe e yeeyiray aljanna Amerique men gon musidɓe julɓe tedduɓe aljanna mo Allah daali subhanahu wa ta'ala ala wonde maka aljanna ton ko kala ko faalaɗa no wonanma nder ton kala ko faalaɗa wona ya immano yaha Amerique e labede Amerique e futude Amerique e janɗude kombo suusi walagol ɗo hara o nawna wona arɗo vacance suusi walagol ɗo lewru lebbi ɗiɗi ara o gollali hombo est ce que Amerique ko labakum fuu a yata wartoɗa fiyaɓon yoɓira bilji maɗi ono wonɓe Europe ɓe no gasa buy mon no jonna koñete kon sukkar no jooɗi ala gollude maɗum koye gollu seeɗa ara ɗum ɗo fof ko perdu wallahi ko perdi annasara waɗi andi ko won ɗum hiɓe wakkili jonnugol en visa ji are maɗum ɓe wakkili sen ari ha en forsi ha en hewti ɓe jogito en par ce que ɓe andi kamɓe enen ka ɓe nangi en wo ɓe ñammini en ha haruɗen ɓe ɓorni en ɓe hoɗini en susta wolde hande kadi ɓe jeeyi en min naaligoyta en aru kono faamen na perdugol addi en Europe na perdugol addi en Amerique musidɓe julɓe tedduɓe ko ɗaɓɓugol gurdan newiɗam no walitore jamaji men ɗin kono en même temps no rewiren Allah tabaraka wa ta'ala wota en iwka meɗen aren ɗo wi en joni ɓay tun en ari Amerique aduna o weli wondema hannden kadi ko hedditi kon tampi Europe ko ɓe woni jo'inirde on ton ɓe hara ɓe andi pas ko a kiikalajo mo duuɓi 40 ara inna ko 17 marɗa ɓe inna gasi ar wona ɗo min jonnete sukkar won ɗo ɓe jo innama ko a boobo ɓe andi angon ɓe perdini aduna ma o par ce que tankeɗa ɗon a wi ko a boobo a jombata ɓe jaɓanama a jombetake ay hay noon hayloɗa andi kamɓe ɓe andi ka diina men hiɓe andi piiji harmuɗi ɗin donc ɓe andi sa faala jokka e rewɓe a heɓina yimɓe ko woni to innugol a jombiɓe jaɓantama ɗum par ce que anni ko a boobo ɓenna joni gasi a yata ɗaɓɓoya heɓa ko okkorama e maɓe ɓay an kadi hakkille maɗen no suki joɗoɗa ɗon wi'a joni kala ko ɓe okkatama ɗon 50 euro 20 euro sikka ɗum noon hande kadi woni aduna ma on tawa goreɓe ma fof lannino darnude ka meɗen hiɗa jooɗi a heɓali kaydi accon hakke na sabutugol ɗon gomi woni miɗo andi ko circonstance on waɗiri ni kono se woni o situation ɗo go'o taw hara woni perde 50% gurdam maɗa kono wakkilo bete so tawi a heɓali jawdi a heɓalno ɗaɓɓira a heɓalno yangora ta accu Allah par ce que ɓe innatama juulata en hewtal ɗon taw yo Allah dande en ɗon hewtude no gasa onon wonɓe ɓen ka kanji Europe no gasa ɓe innata on juulata nder to ɓe innata ko forcément yahon waɗon 24 décembre ma 31 décembre ka ɓe hewtanali en ɗon taw Allah wata ɗon hewtu haray mi torike on andite onon désert ka rewɗon ha hewtoyɗon Europe andite di'an laakoy koye ukkiɗo yaw pay wallahi kala rewɗo ɗon hara ko laakoy koye o ƴetti o yi'ay mayde nden ko laaɓi pos 50% a yi'ay nde 50% par ce que a yaha tawa ko ndiyan nano e ñaamo fus ala leggal ala leydi ala taw hannden kadi a mara yiltotako feƴƴetako faami buy ko ɗo yahata feeta buy hande no jooɗi Europe ɗo ko ɓe heɓi kon ka laawi ko ɗum feetini ɓe haray musidɓe julɓe tedduɓe on accay hakke haala kan ɗuuɗi en wari yewtugol kono mi toriki on Allahu subhanahu wa ta'ala o wi en qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad jaɓanen ɗum Allah o jibinaali o jibinaaka o mara ɓiɗɗo haaju makko alay ɓiɗɗo o wi en kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas mi toriki on enen ɓe wonɓe ɗo mi torori on fi Allah lillahi ɓay on ƴettitanmo on on daari o vidéo haysko 1 minute heɓuɗa ko daaroɗa ɗo mi torike ma fudu hoore ma ka ɓernde ma ta ndaran mi wonɗo wolde on ta ndaaru komi woni wolde kon ndaaru mo mi wonma wolande fi mum on wiyeteɗo Allah mi torike ma fudu hoore ma ka ɓernde ma nder ga wiya inchallah mi waɗata 24 décembre hikka hay sa waɗino ko feƴƴi desido a waɗata hikka a waɗitata ɗum ɓay ɓe waɗano ɓen fof ha joni no wuri ka
ɓe waɗano 24 décembre 31 décembre an waɗunoɗo on romani kon ɗum ɓurduɗo sina aɗa ɓuri ɓe bakka to ala fu changeale maɓɓe bal kamɓe ɓuri gagnade ɓe wawi to wonugol hondu ɓenna alhamdulillah romani 2023 décembre mi windanoke waɗo ɓe 24 décembre alhamdulillah miɗo yetti allah inan an kadi wakkilo tawtaɗa ɗo mi torikema haray ko ɗum mi mari komi toro on inchallahu taala haray musidɓe julɓe tedduɓe assalamu alaikum brother. I'm not speaking English, please can you hang up please, because my people don't understand you. I'm sorry. No problem. No English, no problem. All right, shukran habibi, thank you so much. I'm speaking other language for other community. Okay, thank you, jazakallah khair habibi, shukran. So yimɓe ɓe nadri ɗo invitation ji kono haray musidɓe julɓe tedduɓe en wata wadde ɗum. My brother, please, what's your name? My name is Lucky. Okay, please, can you hang up please? Listen, alhamdulillah, me Muslim, okay? You Muslim? Yeah, alhamdulillah. What surah you know in Islam? You are talking, you are like... Yeah, what surah you can recite for me? What surah you can recite? Huh? You carry on. No, you know how to recite Quran? No, just one surah, my brother, just one surah. Any surah. Any surah you can recite for me? Any surah? Yes. Good job. What country you live? Pakistan. Pakistan. So why your name is Lucky? Lucky is not Muslim name. This fashion, original name Majid. Okay. So ngacce hakke musidɓe haray ala kulli halin haray en torki Allah yo Allah on waɗan en ko ɓuri moƴƴude inchallah en darnay ɗo vidéo meɗen on kono haray en torke jama on yo jama on selu o 24 décembre feƴƴa no hanniri noon e musidɓe julɓe tedduɓe haray ko fala en faamu 24 décembre en selaymo tranquille wona ya heɓu inna joni ɓayanga yata waɗugol 24 ton kono a janggay qur'an fi nden ñalande ɗon sa wowa jangude kala ko a wowa wadde wota hertinan 24 décembre inna ko fi ɗum ɗon to wawɗa wadde faami haray na ya waɗu hay e fus ko ya selu ñalande nde yarano nde hanniri noon on faami. Donc haray musidɓe julɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni komi tori on. Naam, okay, mi falondarde si oɗo iway ɗo kono. My brother, are you here? Loki, can you hear me? Okay, no gasaro yeyi. Skemi mi anda simo gayso ala ɗo. Mi yafoto ko ande fuɗɗi wadde vidéo ka TikTok ɗo. Ono ara ko live. So kon mi fala inde musidɓe julɓe tedduɓe haray o 24 décembre ɗo wona ya ƴettanmo jour spécialité inna joni haray a waɗiray ni ma a waɗay ni fami haray ɗo ko ya selumo tranquille haray no gasa en waɗoya joni fi falateɓe intervenugol ɓen ka TikTok ɗo no gasa en ƴettas ko yimɓe tato kono haray ha darnen ɗo inchallah haray wona ya inno a jangga e qur'ana fi nde ɗo ñalande wona ya inno an immoto jemma naafa hara a wowa naafude na haɗugol moƴƴere nden dey ko woni ko fi hon ɗum ƴettanɗa spécialité inna ko fi nden ɗon ñalande joni ɓay a yata amoygol kono a immoto tun jemma juula la si tawi a faala toragol Allah spécial na nden ɗon ñalande tun ɗa wowi wadde ɗum immo juula la bas kono si tawina ɗum tawi ko a wowɗo walagol tun ɗano jemmaje ɗen fop nden ñande waalo ɗanoɗa jokka programme ma yani yo 24 décembre wa'ane wa e ɗaya balɗe faami yo 24 décembre wa'ane waɗaya balɗe tawɗe haray ko no wowirɗa noon wonirde haray ko non wonirta tawa fu changeata e ma ko ɗum haray torondirɗen wona argol inna joni ɓay yata hirsay ɗo dammol waɗa ɗum wasiko dennabo la terto ɗum fop noddugol siƴƴe maɗa wulnen ataya hiren ɗo ɗum fof terto fami fi kala joni en wattide karama koɓe go watti préparagol nde ñande nano wadde bayanaji kañum kadi fi
fi artirgol julɓe men ɗum ɗon ko masala duwaɗo yewtede moƴƴa fi muɗum yarlino duwa ka julɓe ɓe organise bayanaji 24 décembre fiwo haɗugol ɓiɓɓe julɓe goo yahugol amoygol ngol ɗon ko ndaroygol maslaha e mafsada on par ce que si tawi tun continueyama tawi eccediyaka no wawi ka wiye ko woni bid'a hande kadi par ce que haray ko ma o répété hitande kala joni noon si ɓaya yahi waɗo yito amugol 24 enen kadi en waɗiriga 24 bayana ma goɗɗum haray ɗon kadi ko mandare kono joni so tawi kadi yimɓe ɓen si noddaka joɗɗina waaja no gasa yimɓe ɓe yahay to ɗon kadi haray ko ndaroygol ko honɗum e muɗum ɓuri moƴƴude ɗon ko karmakoɓe ɓe wata yewtangollen fi muɗum enen hewta ɗum noon kono en ɗaɓɓita en ɓangin tunden ɗon toɓɓere haray musidɓe julɓe tedduɓe ko ɗum ɗo mi falano yewtugol yaafo ɗon ko haala kan juuti kon kono mi toriki on onon ɗo fof fodelan min kadi mi foda on fodiniren foden taguɗo en on wondema en waɗata 24 décembre inchallahu taala saabu ko ɗum tun joɗɗini en ɗo plus de 2 heures de temps ma 1 heure et quelque wona yiɗugol tun wowlugol wona haynodirgol ɗo tun ɗum ɗo fuu ko joɗɗini en ɗo kon onon jooɗiɓe ɗo ƴetti connexion mo daari ɗo on fuu raison noon ko fiyen innuta en waɗu 24 décembre fiw joni no ɓay en haldi ɗon haray wakkiloɗen waɗen ɗon mi toro Allah subhanahu wa ta'ala onon daruɓe en ɗo ɓen fuu e kala aroyeɓe ndara ɗi vidéo ji men mi torki Allah ɓay ko kanko wawi jogi ko kanko woni okkowo ko kanko woni nyawdowo yo Allah tabintin ɓerɗe men ɗen e dina makko kan mi torki Allah yo Allah waɗan en hara ko enen ɓuri yani yo Allah waɗan en hara ko kanko ɓurɗe yiɗude dipiji ɗin fuu yo Allah waɗan en añen ko ko wiyete 24 décembre mi torki Allah kala ande ko marɗe yo Allah ittan en onon arɓe ɗo tawno haton jine kaydiji mi torki Allah yo Allah seeko ka bawgal makko o okkora on kaydiji hara ko moƴƴanayi ɗi on aduna e lahara nafay ɗi on nafa ɓeygureji monɗi ɗi wona sabu ko addiron ɗo ɓeygureji monɗi yo Allahu dandu e ɓiɓɓe meɗen ɓen bonde e ndi leydi mi torki Allah kala jibinɗo ɓiɗɗo e nder ndi leydi Amérique ma leyɗe Europe ma kala ka jibinirɗen hoore aduna on mi torki Allah yo Allahu dankano e ɓiɓɓe meɗen ɓe yo Allah waɗuɓe ɓe feewa ɓay ko kanko woni fewnowo kanko jogi peewal tagaɗo mi torki Allah o tagi en o ki e l'islam ta Allah jaɓitan en ka dina yo Allah wallu en mayiden e ko okki en kon tawa kadi koye laɓɓinanɓe mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala o jaɓana en ɗum mi torki Allah ɓiɓɓe meɗen ɓen fuu yo Allah waɗuɓe julɓe moƴƴuɓe janguɓe feewuɓe ɓantoɓe l'islam e nder ndi leydi yo Allah waɗuɓe julɓe moƴƴuɓe feewuɓe ɓantoɓe l'islam e nder ndi leydi mi torki Allah ɓay ko kanko wawi jogi en hulata wowlugol ɗum kala ko waɗata yo waɗu mi torki Allah yo Allah wallu Palestine yo Allah walluɓe julɓe kala julɓe lorraɓe no Allahu on walliri noon hande Syrie ɓe hetti leydi ndin tawi ko julɓe woni to mi torki Allah yo Allah hollu en yo Allah hollu en yo Allah fittan gonɗi koye boobo hoye wonko e wullude hande e nder ndi leydi Palestine mi torki Allah yo Allah fittanɓe gonɗi mi torki Allah yo Allah eltan en ɓiɓɓe worɓe ka diina yahoɓe udditana en ɗon hettana en ndi leydi watta ndi e jungo julɓe mi torki Allah ɓay ko kanko mari ko kanko jogi laamu ngu lannata ko kanko andi honto ɓen ɓiɓɓe worɓe woni yo Allah okku en ɓen yo Allah tawnu en ñalande yi'ugol Allah on no fittani ɓe koye paykoye koye boobohoy koye nene mum e ben mum ngal mum fof wara tawi ala ko ñaama musidɓe julɓe mi torki Allah yo Allah yottano ɓe ko Allah ɓuri wawde yottade yo Allah yottano ɓe ɓiɓɓe yo Allah yottano ɓe wonaɓe sonjede Palestine ya rabbal alamin allahumma rabbana ighfir lana warhamna wa taqabbal minna إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين اللهم ثبتنا على ما تحب وترضى يا كريم يا مجيب اللهم إنا نسألك التوبة قبل الموت والشهادة عند الموت والجنة بعد الموت يا رب العرش العظيم يا كريم يا ودود يا أرحم الراحمين بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هري mi andintina ɗo buylandirake fi meɗen ɓeyne wari wadde vidéo ji en ɗum annike haray bisnillahi taala hari ɗen jokkuno kadi occupation ji goo kono haray ɓayen arti en continue kadi inchallahu taala eɗen fuɗɗino histoire annabi Moussa en lannitaki mo haray bisnillahi taala en daara ɗeɗo balɗe no artire en continue en ɗon si en gayni ɗon si allahu mawɗo lanɗo on o jaɓi en geray artiren
inchallah histoire annabaɓe ɓen fuu yewten ka ɗengal meɗen fii no gasa ɗum kañum kadi wawai wallugol ɗe wajita ɗe birɓe allah won andinen fi muɗum ɓen inchallah haray en aroye fi muɗum continue en bi isnil mawla jalla jalaluhu haray joni min non en wawai waddugol ɗo intervention ka tiktok ɗo kono mi anda sayno wodi faalaɓe intervenude ɗum aray ɗum wawi addugol demande ɗon mi wowa noon utilisede tiktok on ko hande woni premier fois aɗugol ɗo live mais sayna ɗum kadi aray ɗe wawi habbade sayi goɓɓe ardi ɗuma no wodi ko faala yewtude ma ko faala andintinde ma ko faala landade ko yowodiri e ndu lewru ɗo fi waɗugol 24 décembre on hiɗe wawi landagol si tawina ɗum haray en aroye kadi bismillahi taala prochainement haray facebook comme mi kupa e woni ono ɓen ka facebook haray mi waynike on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh